Dir avek mwa, Papa. Papa. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Mo loue twa. Mo loue twa. Mo rann twa gras. Mo rann twa gras. Mo dir twa mersi. Mo dir twa mersi. To'nn permet mwa. To'nn permet mwa. Konn twa. Konn twa. To'nn tir mwa. To'nn tir mwa. Depi dan lapat. Depi dan lapat. Satan. Satan. E aster la. E aster la. Mo to zanfan. Mo to zanfan. Mo enn eritie. Mo enn eritie. De to rwayom. De to rwayom. Seigneur. Seigneur. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Ce soir. Ce soir. Mo dispoz momem. Mo dispoz momem. Entièrement. Entièrement. À toi. À toi. Roign mo zorey. Roign mo zorey. Roign mo leker. Roign mo leker. Roign mo lintelizans. Roign mo lintelizans. Afin ki mo kapav. Afin ki mo kapav. Konpran to parol. Konpran to parol. E met li an pratik. E met li an pratik. Mo deklare. Mo deklare. Mo konfese. Mo konfese. Ki atraver. Ki atraver. Lansegnman. Lansegnman. De la parole de Dieu. De la parole de Dieu. Mo pe grandi. Mo pe grandi. Dans la foi. Dans la foi. Mo pe grandi. Mo pe grandi. Dans la connaissance. Dans la connaissance. De la vérité. De la vérité. Mo pe grandi. Mo pe grandi. Dans l'amour. Dans l'amour. De présence. De présence. L'amour. L'amour. De parole. De parole. Lazie pou kler. Lazie pou kler. Zorey pou tande. Zorey pou tande. Leker. Leker. Pou krwar. Pou krwar. E pou konpran. E pou konpran. La parole de Dieu. La parole de Dieu. Par lotorite. Par lotorite. Ki Zezi Kris. Ki Zezi Kris. Inn donn mwa. Inn donn mwa. Mo ranvers. Mo ranvers. Tou bann rezonnman. Tou bann rezonnman. Tou bann oter. Tou bann oter. Ki mo lelev. Ki mo lelev. Kont lakonesans. Kont lakonesans. De la parole de Dieu. De la parole de Dieu. E mo amenn. E mo amenn. Tout panse. Tout panse. Kaptiv. Kaptiv. A lobeisans. A lobeisans. De la parole de Dieu. De la parole de Dieu. Mo cancel. Mo cancel. Tou bann lapriyer. Tou bann lapriyer. De lam. De lam. Zalouzi de lam. Zalouzi de lam. Grinsman de dan. Grinsman de dan. Kont bann reynion. Kont bann reynion. Kont bann mouvman. Kont bann mouvman. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Mersi Seigneur. Mersi Seigneur. Parski to avek nou. Parski to avek nou. Nou ena lasirans. Nou ena lasirans. Parski to dan nou. Parski to dan nou. Nou ena lasirans. Nou ena lasirans. Ki nou et proteze. Ki nou et proteze. Mersi Seigneur. Mersi Seigneur. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Amen. Amen. Zot kapav repran zot plas. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Aleluya. Mo anvi dir osi mersi o paster ki ena akord mwa lagras e fer mwa konfians pou ki mo akoz zot laparol de Die se soir. Mo pa krwar, mo sir zot pou et beni. Amen. Aleluya, parski nou ena le mem Saint-Esprit. Amen. Mo responsabilite se soumet o Saint-Esprit. Aleluya, mersi Seigneur, mersi. De tout fason, nou ena benediksion. Nou ena lasirans. Aleluya. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Mo swiv Labib dan Genèse, le chapitre 19. Gloire à Dieu, mersi Seigneur, mersi Zezi. Si zot trouv mwa bouze, bouze, se pa parski mo anvi al twalet, mo kontan mars, marse, me akoz kamera, mo bizin res an plas. Donk, pou esey bouz fix. Ok? Napa lezot panse, se li, mo anvi al twalet, si donn permision. Non, mo anvi zwe sel. Donk, nou pe pou sa, sa. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Genèse, le chapitre 19. Li koz ar nou lor ladestriksion de Sodom e Gomor. Nou tou konn listwar. Atraver lintersesion d'Abraham, Lot ek so fami finn gagn lagras pou esap a sa destriksion. Nou trouve pli lao kouma Abraham inn literalman lit avek Bondie. Kifer? Zis pou le sali de so neve Lot. Gloire à Dieu. Me seki etonan, pa etonan, seki zoli ladan, seki Die inn egzos so lapriyer. Parski li dir pli lwin, kan Die finn detrir Sodom, li finn rapel Abraham. Aleluya. Me se pa lwa ki nou koze. Donk, Labib dir mwa ki finn ena trwa personn misterie ki vinn disiel. Zot finn al zwenn Lot ek so fami pou al sov Lot, pou anpes Lot res dan lepei, kan lepei pou et detrir. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Le verset 17. Voilà l'instruction et voilà la façon ki bann anz la inn dir li, nou pou sov Lot. Li dir li, après avoir fait sortir, l'un d'eux dit : « Sauve-toi pour ta vie, ne regarde pas derrière toi, ne t'arrête pas dans toute la plaine, sauve-toi vers la montagne, de peur que tu ne périsses. » Lot leur dit : « Oh non, Seigneur, voici, j'ai trouvé grâce à tes yeux, et tu as montré la grandeur de ta miséricorde à mon égard en me conservant la vie. Mais Je ne puis me sauver à la montagne avant que le désastre m'atteigne, je périrai. Li gagn linstriksion pou al ziska lamontagn. Donk, li ti kapav al lamontagn, me li finn negosie. E mem sa, malerezman, mem sa pou li, bannla finn akord li sa. Donk, verse 26 aster. Mazinn bien linstriksion la. Al ziska lamontagn, pa get deryer, pa aret twa. Dir ek mwa, pa get deryer. Pa get deryer. Vwala linstriksion ki zot gagne la. Donk, verse 26, pandan ki zot pe ale, la femme de Lot regarda en arrière et elle devint une statue de sel. Vwala enn fami ki finn resevwar gras de la par de Die. Zot pe esap a enn destriksion sertenn. Zot pe esap a enn lamor sertenn. Sel instriksion, rekomandasion ki zot gagne, se gagn pe, ale, pa get twa deryer. La si li res li mansarde, la si li res li trase, nou kapav dir sa. Li dir, mo pa pou al ziska lamontagn, mo pou perir, les mwa dan sa lavil la. La si bann la vinn mizaz ar li. Me linstriksion la res parey. Napa get par deryer. Napa get par deryer. Donk, Labib dir bann tou lafami, biensir, so bann zam inn refiz krwar dan li. Me, dan sa fami la de kat personn, Lot, so madam, so de tifi. Lafam finn get par deryer e linn vinn enn stati disel. Donk, lakestion ki nou poz nou dan sa pasaz la, ki ti pli inportan ki sov so lavi pou sa fam la? Ouswa ki ti telman interesan par deryer pou li arete get par deryer, alor ki so sali, alor ki et sove dan destriksion devan li, ki finn atir li? Ki ti osi interesan ki sa pou li get par deryer? Ki zafer ki ti ena telman valer par deryer? Ou ki finn atir so zorey? Ki son li tande ki finn atir so panse par deryer? Labib dir mwa, pe inport ki lopinion, pe inport ki rezon li ti kapav ena pou get par deryer, Die pa ti dakor ek sa. Die pa ti dakor ek sa. Li vinn enn stati de sel. Li vinn enn stati de sel. Nou kapav tir plizier exanp de sela, me le mesaz dozordwi se, ki kiksoz ankor pe retenir nou par deryer? Le mo stati ve dir to res an plas, e disel ve dir to vinn osi frazil ki dilo disel. Mwin ti zafer, to fonn. Mwin ti zafer, to feblir. Stati, res an plas, ve dir to enn anfan de Die, sertennman. To ena Die dan twa, me to pena okenn progre dan to lavi spiritiel. To pena okenn progre dan to minister. Donk, ki kiksoz ki pe koz, ki pe fer twa res par deryer? Ki kiksoz ki pe koz, fer twa vinn enn stati dan lemond spiritiel? Pena progre, pena lavansman. Nou bizin poz nou sa bann kestion. Ki ti pli inportan pou lavi sa fam la? Ki ti pli inportan ki so prop lavi? Kifer li bizin get par deryer? Kifer li ti ena enn instriksion tre kler? E li pa, la, nou ti kapav dir, Lot inn dir li, so mari sa, zeneralman, li pa anvi ekoute, li fer so latet, me bann anz inn koz ar li. Bann anz inn koz ar li. La si pa ekoute. Lakestion se, ki ti osi inportan par deryer pou li oze dezobeir a enn instriksion e get par deryer? Me nou bizin poz nou lakestion osi. Nou ki anfan de Die, nou ki apel nou anfan de Die, enn nouvel kreatir, 2 Korintiens 5:17, nou enn nouvel kreatir, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Romin 6:4 dir koumsa, mo bizin mars an nouvote de vi. Ki pe anpes mwa mars dan sa lavi nouvel la? Se bann kestion ki bizin poz mwa. Se bann kestion ki bizin poz mwa. Pa pou kilpabiliz mwa. Non, non, afin ki mo aret li. Afin ki mo aret li. Afin ki mo aret li. Zot tande bien? Gloire à Dieu, merci Seigneur. Donk, bann nouvel kreatir, mo sipoze pe mars an nouvote de vi. Me ki pe anpes mwa? Kolosien 1:13, mo'nn sanz rwayom, mo'nn sanz lerwa, mo'nn sanz gouvernman. Me kifer mo pa pe kapav viv sou le prinsip di rwayom de Die? Lafwa par lamour. Ki pe anpes mwa? Ki pe anpes mwa? Si ena enn blokaz dan to lavi se swar ou se matin, to bizin poz twa lakestion, kot sa blokaz la sorti? Kifer pena progre dan mo lavi spiritiel? Kifer pena progre dan mo finans? Kifer? Mo pe redir, se pa pou ki nou kilpabiliz nou, se pou ki nou met li deor. Peu importe ce nom, sa demon la, li ena enn nom. Peu importe ce nom, le nom de Jésus-Christ inn vink li. Gloire à Dieu, mersi Segner. Me Labib dir mwa, mo bizin examinn mwa momem. Labib dir mwa sa, mo bizin examinn mwa, mo gete kot mo ete. Mo bizin gete kot mo ete. Mo bizin gete kot, kouma mo kone mo fer progre, si mo pa kone kot mo sorti? Kouma mo pou kone mo fer progre, si mo pa kone kot mo sorti? Donk, mo bizin evalie, mo bizin examinn momem. Gloire à Dieu. Mersi Segner, mersi Zezi. Romin 14, 17, dir koumsa, le royaume de Dieu est dans moi, la justice. Vedir, mo pena okenn blam divan Bondie. Mo exakteman kouma Zezi Kris. La paix, une la paix qui surpasse toute intelligence. La joie, une la joie ineffable, ki mem pa le diab, ni so fami, ni so granper pa kapav kokin. Me eski se le ka dan mo lavi? Eski mo pe exprim le royaume de Dieu autour de moi? Eski se latmosfer du royaume ki pe degaz de mon espri? Si se pa le ka, ki fer? Ki pe anpes twa? Ki pe blok twa? Mo redir, Labib dir nou, nou bizin examinn nou noumem. Ki zafer ki osi inportan pou ki nou les li retenir nou, pou ki nou les li tini nou anba, alor ki nou promi enn lavi de glwar? Zot amen? Amen. Zot amen? Amen. Gloire à Dieu, mersi Segner, mersi Zezi. Mark 16, 16, Labib dir mwa, kan mo krwar an Zezi Kris, ena bann mirak ki akonpagn mwa. E enn bann mirak la, se ki mo dominn lor bann demon, e non le kontrer. Amen. Enn bann mirak, se ki mo dominn lor bann demon, e non le kontrer. Donk, kifer to ankor pa kapav dormi aswar? Kifer to ankor pe toler mem maladi? Kifer? Sertennman, ena enn koz. Sertennman, ena enn koz. Nou bizin dekouver li e met li deor. Nou bizin dekouver li, detekte li e met li deor. Poz lakestion, konbien tan ou konverti? Ah, nou donn enn ti moman. Ah, zisteman, zisteman. Ebre 5, 12. Dir koumsa, zot sipoze bann met, zot sipoze zot pe kapav pou ansegne. Me ankor pe bizin repet zot lemem soz. Me legliz, mo ena, mizik sante, priye lakaz. Zot sipoze bann met. Zot sipoze bann met, me ankor pe bizin redir zot lemem soz. Se pa revelasion ki Bondie pa anvi donn so bann serviter. Non. Non, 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 boukou revelasion. Me eski lepep pou kapav resevwar li? Konpran diferans? Amen, amen. Zot sipoze bann met. Zot sipoze bann met, pe kapav ansegn lezot. Zot la, la? E nou pa bizin dir zot a sak fwa lemem soz. Pardone, aret fer koler, krwar dan Bondie. Aret et enn kretien zis dimans. Aret et enn kretien zis kan to gagn ti lamone. Mersi Segner, Bondie bon. Me kan difisil vini, ayo, ki fer, Bondie, ki fer? Kouma dir le paster Louan, si to pous dan to labous, li grandi. Zot la mem la? Zot la mem la? Donk nou bizin evalie noumem, nou bizin examinn nou, kot mo'nn arive. Kot mo'nn arive? Ah, mo pe ena minister. Bien manti. Ena bien de minister ki tou anfan de Die ena le moman zot ne de nouvo. Minister rekonsiliasion, rekonsilie lemond avek Zezi Kris, e le minister de lapriyer. Eski to ena li? Eski to kapav akonplir sa minister la? Nou fek gagn zoli ansegnman lor lapriyer taler la. Pier, mo ti tann lamem natir, non? Eli. Ah. E Labib dir mwa koumsa dan Ebre 5, 12, mo bizin vinn enn dimoun matir. Ki vedir enn dimoun matir selon laparol de Die? Mo ena disernman. Kan enn panse vini, mo kone kot li sorti. Se sa grandir spiritielman. Kan enn panse vini, mo kone kot li sorti, mo diserne kot li sorti. Si li vinn di diab, mo refiz li, mo renons li, mo ranplas li par enn panse ki vinn de laparol de Die. Si li vinn de Die, mo obeir tou sinpleman. Amen. Efezien 4, le verse 11. Li dir koumsa, Die finn donn an kado a legliz le minister de laparol de Die. Apot, profet, evanzelis, ansegnan, dokter. Afin ki nou vinn a linite de lafwa e afin ki nou konn Kris, me ki pli zoli ankor, biensir ki nou grandi, me pou ki nou resanble Zezi Kris. Amen. Eski dan mo lavi spiritiel, mo pe resanble Zezi Kris de zour an zour? Eski atraver, pa lansegnman ki manke, pa lansegnman ki manke, pa lansegnman ki manke. Eski atraver lansegnman de laparol de Die, eski mo pe grandi, eski mo pe resanble davantaz Zezi Kris? Eski dan enn moman de mankman, mo ena ase lafwa pou dir, "Segner, mo loue twa"? Eski devan enn tanpet, mo ena lafwa pou dir, "Tanpet, to res trankil o nom de Zezi Kris"? Eski Zezi Kris ti fer? Amen. Eski Zezi Kris ti fer? Eski mo pe resanble Zezi Kris an obeisans? Enn lavi de konsekrasion, enn lavi Dobeisans. Ebre ki dir, to pa le okenn sakrifis, okenn bef, me me voici, ô Dieu, pou fer to volonte. Dan Zan 9, li dir, Seigneur, pa mo volonte, me ki to volonte li fer. Amen. Donk, se a sela ki nou bizin resanble, Zezi Kris. Si ena bien enn nivo ki nou bizin atenn, se pa okenn dimoun, se Zezi Kris. Mo pa pe dir pa personn ki mortel, me Zezi Kris. Me eski atraver lansegnman laparol de Die ki nou pe resevwar, eski mo pe les sa parol la fer mwa resanble Zezi Kris? Poz lakestion. Poz lakestion. Nou bizin grandi. Fode pa les enn konfesion, bizin vinn enn posesion. Li bon nou konfese, nou bizin kontign konfese, me nou bizin ariv sa nivo la. Nou bizin grandi spiritielman. Parski, vous savez, Moris pa pou et sove par enn group dimoun. Zezi bizin sakenn parmi nou ki la. Me ou bizin ase matir, ase gran pou kapav rekonet so lavwa e azir dapre so lavwa. Bondie anvi fer bann zoli mirak, sign, prodiz atraver ou lame. Bondie pa ekout enn sel dimoun, non. Die anvi servi li. Amen. Mersi Segner, mersi Zezi. Labib dir dan Matie 28:19, mo sipoze pe prodwir bann disip. Me mwa, mo kapav prodwir bann disip si mwa, avan, mo pa vinn enn disip. E si mo pa grandi dan sa nivo disip la, mo vinn enn met. Fode to pas par et disip, to vinn enn met, to kapav prodwir disip. Me kot mo'nn arive dan sa nivo la? Kot mo'nn arive dan sa nivo la? Zot poz mwa lakestion. Ou sirtou, ki zafer ki ankor pe retenir mwa anba? Ki kiksoz ki ankor pe retenir mwa anba? Mersi Segner, mersi Zezi. Zot poz lakestion. Poz lakestion pou nou met li deor. Dir, mo bizin kone, mo bizin diserne, pou mo met li deor. Ki finn koz, aleluya, ki finn koz laperdision de lafam de Lot? Li finn les so panse detourne. Mem si li enn son, parski parfwa son atir twa. Enn son kapav atir to lekor. Si bann dimoun asiz par laba, zot laport ouver, zot promenn son, zot pou get laba, kapav enn distraksion. Me ti bizin set minit la. Me se pa pou fer li, gloire à Dieu, mersi Seigneur, mersi Zezi. Donk, ki sa, le problem avek lafam, se ki li finn les so panse detourne. Alor ki li ti ena enn sel bi, mo pe al ziska sa lavil la, mo pou sove. Mo pe al ziska sa lavil la, mo pou et sove. E seki etonan alor, get par deryer, ti ena pli boukou valer ki lavi so bann zanfan, so mari. Pe inport, mem si enn vwazinn, mem pa kone, masinn inn kit lanti lor dife, ou pa kone mwa. Me eski sa ti pli inportan ki so prop lavi, ki so fami? Aparaman, wi. Aparaman, wi. Donk, ki ti pli inportan? Li finn les so panse et detourne, alor ki li ti ena zis pou avanse e gete kot li pe ale. Li finn esap a lamor par zizman Bondie, par lintersesion Abraham. Li finn esap a sa lamor la, me li mor par enn kiksoz ki inn atir so panse. Li esap o zizman de Die. Li esap a sela, lagras sa, me li mor par enn kiksoz ki inn atir so panse. Li mor par latasman de sela. Li mor par latasman de sela. Kifer? Parski li les so panse detourne. Gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Mersi Zezi. Labib dir dan Kolosien 2:14, le diab finn et depouye de tou pouvwar e de tout otorite par Zezi Kris. Aleluya. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Dan parol, li dir koumsa, li finn et dezarme. Vedir li pena okenn zarm pou atak mwa. Me, seki li reste, se so riz. Seki li reste, se stratezi pou koronp to panse. Ou trouv sa Labib dan, kouma sa apel? 2 Korintiens 11:3, silvouple. 2 Korintiens 11. Zot la mem la? Zot ete? Donk, tou seki nou ena, se bann riz. Akoz sa, Labib dir mwa dan Efezien 6:13, mo bizin pran tou bann zarm de Die afin mo kapav tenir ferm kont le riz di diab. Li pa dir mwa afin mo bizin lager, li dir mwa zis tenir ferm, vedir pa les li koronp mo panse. Tenir ferm, tenir ferm, anpes li rantre, tenir ferm, kouma enn bra fer, anpes to lebra tous lot kote. Tenir ferm. Mo pran tou bann zarm de Die, biensir, se laparol de Die ki mo fer, mo tenir ferm kont le riz, le stratezi du diable. Akoz sa, soumets toi à Dieu, résiste le diable et li pou fouir de toi. Li pa koumsa, transpire, lager. Biensir, ena bann lapriyer de konba dan lintersesion, kan to rant dan enn nivo, kan to santi pe lager. Sert, wi, me eski to bizin lager fizikman? Non. Non, to pe lager an lespri. Me ki to bizin fer, se zis reziste lediab. To refiz bann panse. To refiz so bann santiman. To refiz bann sintom. Kouma to fer sa? To konbat par laparol de Die. To renons li e to konfes, to ranplas li par laparol de Die. Toutefois, de même que le serpent séduisit Ève par sa ruse, je crains que vos pensées ne se corrompent et ne se détournent de la simplicité à l'égard de Christ. To trouve ankor la? Panse koronpi ki arive, detourne. Panse koronpi, li koz detourne. Detourne vedir to sanz direksion. Se seki inn ariv lafam de Lot. Seki inn atir so panse, inn fer so lekor detourne. Seki inn atir so panse, seki finn et atase a son nam, finn detourn so lekor. La kot so latet sipoze pe get devan, zame tourn sime, galpe get par deryer. Mem pa Usain Bolt. To galpe, to get devan. Kifer? Parski to ena enn bi a atenn. To ena enn bi a atenn. Deryer pa interesan. Non, deryer se la kot to koumanse. Me seki inportan, se devan. Me li parey pou nou, nou ena enn bi a atenn. Ranpli lavolonte de Die. Ranpli minister ki Bondie donn nou. Grandi dan minister la. Vinn prodiktif pou le rwayom de Die. Vinn efikas pou le rwayom de Die. Ena enn sel bi, li devan mwa sa. Li devan mwa sa. Sel moman enn anfan de Die kapav get par deryer, se pou rapel bann bienfe di Segner, pou loue Lesegner. Sel moman, sel moman to kapav permet twa get an aryer. To gete kot to sorti e to donn glwar a Die. Wi, kifer? Parski kan to nam inn geri, kan to get par deryer, li pa pou inflians to lam de mem fason. Bien okontrer, to pou rekonet e detekte lagrander de Die. Kifer? Parski to grandi, to grandi an matirite, to gagn disernman. Zot la? Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Jésus. Donc, le diable, par ses ruses, par sa sorcellerie, par sa fascination, par son enchantement, ki li fer, li koronp lapanse d'Ève. Le mo koronp, dan so lorizinn, li ve dir osi denatire, ve dir sanz so natir. Enn manze ki ena enn natir pou nouri twa, donn twa lafors, le moman li sanz natir, li kapav touy twa. Li kapav anpwazonn twa e touy twa. Mem manze, mem manze ki ena vitaminn ki bizin, lafors ki bizin pou to lekor, ki adapte avek tou to bann sistem dan to lekor, kapav nouri twa, donn twa lafors, fer twa grandi, fer for. Kouma dir Zoe, dan bred, bred fer sime pouse. Vre sa? Wi. Anyway, li krwar sa, li manz so bred, mo pa krwar, mo pa manz bred. Mem manze ki ena kapasite nouri twa, fer dibien to lekor, le moman li sanz natir, li kapav touy twa. Mem panse, li kapav fer twa gagn to mirak. Mem plas kot to panse, to rezone, li kapav fer twa zwir de la prezans sint de Die. Mem panse kapav koz to destriksion. Si to les et koronp par bann stratezi di diab. Zot la mem la? Zot la mem la? Gloire à Dieu, mersi Segner. Ki lediab pou rod fer? Li pou rod fer twa sanz natir. Nou pa vinn bann anfan de Die, me ki lapot Pol dir? Mo trouv, mo anvi fer lebien, me mo trouv dan mwa enn lot lalwa, enn lot natir ki pous mwa pou fer lemal. Dan nou, nou ena enn natir pesres ki inspire pou fer lemal, ki nou bizin krisifie. Ki nou bizin krisifie. Nou krisifie li kan nou mars dan lobeisans a lavwa di Sintespri. Kan nou obei par nou lespri, ki nou fer? Nou pe fer li trankil, nou fer li mie, nou pe krisifie li. Me lediab, ki li pou fer? Li pou rod koronp to panse, pou fer twa viv par sa natir pesres la. Parski pa bliye, laser li ennmi de Die. Li pou rod fer twa mars an ennmi de Die, alor ki to apele a mars an nouvote de vi. Kifer? Par to panse. Par to panse. Par to panse. E ki li dir? Genèse, le chapitre 3, le verset 6. 2 Korintiens 11, li fer nou mansion d'Ève. Li explik nou ki finn pase, an rezime. Lediab, par so riz, inn sanz natir panse Ève, inn koronp so panse. La ki li fer, li finn detourne de la simplicité, li finn detourne literalman de Die. Mersi Segner, mersi Zezi. Ev ti ena enn komannman bien presi osi di Segner, ki so mari inn repet li, mo bien krwar, plizier fwa. Me selman zot li vreman prepare al manz sa, e ki dir, verse 4. Alor, verse 6. Bon, nou fini apartir verse 4. Alor le serpan dir a lafam, zot pa pou mor, me Die se ki zour zot pou manz sa, zot lizie pou ouver e zot pou vinn kouma Die, zot pou konn disern lebien e lemal. Sa parol la, lediab pa'nn kapav kas sa frwi la, met dan so labous, fer li mase. Pa'nn kapav fer sa. Ankor mwin avek twa, lediab pa kapav fors twa fer nanye. Li servi to volonte. Lediab pou servi to prop volonte pou ki to fer tomem dimal, pou to ouver laport a li ek so bann demon. Akoz li dir, vous ne donnez pas accès au diable. Ephésiens 4, 27. Li dir, twa, twa napa donn akse sa, parski kapasite la dan to lame sa. Kapasite la dan to lame sa. Mem pou ki to sanz rwayom, mem pou ki to evit lanfer pou leternite e to gagn lesiel, mem sa, Die inn bizin pas par to volonte, to bizin swazir. Twa, to bizin fer le swa. Biensir, le swa vinn par Die, lakapasite pou li vinn par Die, me to bizin swazir. To bizin tom dakor ek sa, to bizin krwar seki li dir. Donk, Satan koz avek Ev, me parski so parol ranpli ek pwazon, parski so parol ranpli avek sorselri, fasinasion, li dir avek Ev. Ev ki ti kone fode pa li tous sa. Verse 6. Lafam vi, li trouv enn pie ki li'nn pase toulezour devan sa, li'nn pas devan pie la toulezour, avek linstriksion, avek komannman, ki li pa kapav tous sa, li'nn pas devan sa pie la toulezour, san okenn problem. Me lemoman lediab li koumans koz ar li, li koumans koz ar li zisteman lor sa pie la, li koumans evey bann soupson, li koumans, kouma dir sa, met pwazon dan so panse, li kapav arive. Lafam vi que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue. Li koumans koronp so santiman, so lam. Et qu'il était précieux pour ouvrir, pardon, pour ouvrir l'intelligence, li dir apre. Elle prit de son fruit. Eski lediab inn kasiet donn li? Non. Sa inn pran sa. Me kouma eski lediab inn resi fer li pran sa? Koz ar li. Koz ar li. Koz ar li. Akoz sa to bizin ziz sak aksion e reaksion ki to ena. Kot so linspirasion sorti? Parski Zezi Kris dir so bann disip, zot pa kone ki lespri pe anim zot. Bann ti panse zot bien fer, zot panse zot bien dir. Fer enn tife tonbe, bel lafwa. Bel lafwa, sa group la. Bel lafwa. Zezi Kris dir zot, zot pa kone ki panse pe anim zot. Mem kan Pier finn rod fer opozision a la krisifiksion de Zezi Kris, li dir li, "Arrière de moi, Satan." To bann panse pa vinn de Die. Alor ki li fek gagn revelasion. Mem plato, mem baz kot Bondie travay, lediab pou rod koronp sa. Ki Zezi Kris dir Pier? C'est pas la chair et le sang qui ne révèle pas ça, mais c'est mon Papa. Donk, li gagn revelasion dan so lespri, li gagn revelasion dan so panse. Me toutswit apre, le mem plato, dan mem lekor, lediab koronp so panse. E li tir enn menas. Zot la mem la? Amen. Gloire à Dieu. Mersi Seigneur, mersi Seigneur. Donk, ki lediab li pou fer? Li pou rod koronp to panse, sanz natir to panse. Zot la vi dan Proverb 23, 7. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Li koronp so panse pou fer li pran frwi la limem. Ev inn trouv li inn gagn rezon. Li inn trouv li inn gagn rezon pou pran frwi la. Li inn trouv li bon a manze. Li inn trouv li agreab, presie pou ouvrir lintelizans. Li inn trouv li inn gagn rezon. E parey, tou dimoun ki zalou, li ena rezon. Tou dimoun ki ankoler, li ena rezon. Tou dimoun ki gard lamertim zot leker, li ena rezon. E toultan zot ena rezon. Toultan zot ena rezon. Pa diskite ar zot. Toultan zot ena rezon. Tou bann dimoun ki toler zalouzi, fristrasion, koler, zot toultan ena zot rezon. Kifer? Parski lediab pe ponn panse apre panse. Kifer? Se pou ki zot gard sa leta la. Se pou ki lediab kapav gard zot prizonie e anpes zot avanse. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Ki li dir? Car il est comme les pensées de son âme, aret la mem. Enn dimoun, li pou vinn seki li panse. Enn dimoun, li pou vinn seki li panse. E malerezman, lediab konn sa. Vwala kifer li rod koronp to panse, pou fer twa vinn seki li anvi to vinn. Alor, sa ve dir, nous avons la pensée de Christ. Sa ve dir, ayez en vous les sentiments de Christ. Les li manifeste afin ki to kapav azir kouma Kris. Ayez en vous les sentiments de Christ, ve dir, les li manifeste atraver twa afin ki to kapav azir kom Kris. Parski to deza ena les pensées de Christ. To resevwar laresisite, to exakteman kouma Zezi Kris. To exakteman kouma Zezi Kris. Me, to lespri bizin pas par to lam pou li manifeste limem. To lespri bizin pas par to lam pou li manifeste limem. Vwala kifer lediab pou rod zisteman kontrol sa bagaz la. Fode pa les li. Fode pa les li. Me to pa pou les li kan to grandi an disernman. To kone ki panse ki pe vini, kot sa li sorti. To filtre to panse. To filtre to panse. Se lamem la? Mersi. Matie 12, 34, sa dir koumsa, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Seki okip to panse, seki masere dan to panse, li pou desann dan to leker. E seki ranpli to leker, li pas par to labous, to aksion e to reaksion. Tou seki to toler dan to panse, tou seki to toler dan to panse, li pou desann dan to leker. E tou seki ranpli to leker, li pou pas par to labous. Parfwa, to pa pou kapav kontrole. Kifer? Parski to leker telman ranpli ek sa. Li pe deborde. Se enn move deborde. Se enn move deborde. Labib dir nou koumsa, nou bizin antretenir nou par bann im, bann psom, bann vers Labib, nou bizin exort nou lezin lezot. Kan eski nou kapav ariv sa nivo la? Kan nou, kot nou, nou ranpli laprezans e laparol de Die. Fode to ranpli dan laparol de Die, pou ki kan to zwenn to frer, to deborde an parol. To deborde an parol. To gagn bann revelasion pa kapav tini. To gagn bann revelasion pa kapav tini, to anvi dir, to anvi dir dimoun. E to sorti, to, mo pou dir sa. Kifer? Parski to pe deborde ek laparol de Die. Me fode to ranpli ek laparol de Die. Fode to ranpli twa de laparol de Die. Lerla to kapav deborde ek laparol de Die. Me kan to ranpli twa avek jaket Paul, to pou deborde ar jaket Paul. Tanka. Pe trouve, dan ki Labib trouve sa? Tanka par zour. Poz twa lakestion, to enn mesaze de ki? To enn mesaze de ki? Defi Media ouswa Die? Se seki nou dir. Me ki zot koze kan zot zwenn bann kretien? Ki zot koze kan zot zwenn ant kretien? Mem zot lor Facebook. Ki zot koze an chat? Kontan silans sa. Bien isi. Parski to pou koze, parski mem ta pe esey koze, se enn langaz sa. To pou koz ar seki ranpli to leker. Vwala kifer kan to avoy Doulin mesaz, se mo kontan, mo kontan, mo kontan. Kifer? Parski to leker ranpli ek sa. Pa vre, Gérard? Parski ekoute, to kone twa. Amen, Gérard? Li dir amen. To oblize la. Seki ranpli to leker, li pou sorti par to labous. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Jésus. Donk, lediab pou koronp to panse, afin ki li kapav koronp to leker. Dayer, dan to lam, zisteman, to lam, li konsiste an to panse, to lemosion, to memwar, to sibkonsians. To lam, li bann enn nik mouzol. An gro, nou apel sa enn nik, me li ranpli de konpartiman. To lemosion ladan, kontan boukou, tigit, kontan lisien, kontan dimoun, kontan sang, kontan miray, kontan ordinater, pa kontan, pa kontan ditou, pa anvi trouv li, pa siport li, pa kapav santi li, tou ladan la. Tou ladan la, sa. Me li divize an plizier parti. Li divize an plizier parti. Akoz sa, bizin koumsa, to bizin vey lor to leker plis ki tou kiksoz. Vey lor to lam plis ki tou kiksoz, veille attentivement sur ton âme. To bizin vey lor to lam, to bizin diserne ki panse to pe gagne, kot li sorti. Li pa enn pese gagn panse. Non, li pa enn pese gagn panse. Li enn pese kan to detourn twa pou donn latansion. Li enn pese kan to donn latansion panse la. Li enn pese kan to konsider panse la. Zot la mem la? Amen. Mersi Segner, mersi Zezi. Donk, lediab pou fer tou pou gard twa kaptif. Li pou fer tou pou gard twa kaptif. Alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi. Kifer? Enn panse, li pou toultan akonpagne ek so santiman. Enn panse, li pou toultan akonpagne ek enn santiman. Ki nou apel bien souvan bann panse nostalzik. To tann enn ti lamizik, sa ene, to rapel la ti moman ti pe dans avek Sabrina, leker la bate. Ki bien, enn panse sa, enn panse sa, enn panse sa, me li vinn avek enn lemosion. Enn panse, li vinn avek enn lemosion. La to koumans riy tousel la. To koumans riy tousel la, la. Pe to rapel kouma sa ti ete, lepok ti ankor ena seve. Li nostalzik, li nostalzik. Kifer? Parski enn panse, li vinn avek so santiman. Kifer? Parski enn panse, li ena enn natir. Me akoz sa, to pou bizin veye kot sa li sorti, de ki sa li vini. Si li vinn didiab, to pou bizin ena lamatirite pou met li deor. Bon, retir li pa enn pese, enn panse. Me li enn pese kan to toler li, to konsider li. Vwala, Dieu, mersi Seigneur, mersi Zezi. Donk, lediab pou fer tou pou gard twa kaptif. Tande ki fer? Zis pou ki li asir lasegneri dan to lavi. Mo explik enn ti moman. Osi lontan ki to azir an obeisans a bann panse, bann santiman didiab, to pe fer li vinn to met. Romin 6, 16. Fode pa nou pran alalezer ladezobeisans anver Die. Fode pa nou krwar ki, parski nou pa pe obeir Bondie, vedir nou lor enn terin net. Se sa le danze. Nou panse parski nou dezobeir Bondie, ok, nou pa fer nanye, ouswa enn exanp. Kouma nou gagn panse pou vinn legliz, apre dir, pa vinn legliz zordi, mo pou res lakaz. Nou panse parski nou pa vinn legliz, nou res lakaz, be, lor kou mo pou vini, mo dimann Bondie pardon, be korek sa. Non, swa ki to realize, to dezobeir a lavwa di Sintespri dan twa, sa se enn. Me an kontreparti e an paralel sirtou, to obeir a Satan. Mem si to obeir to lekor, to obeir a lennmi de Die. Laser li inimisie Bondie. Laser ena bann dezir kontrer a Die. Kontrer vedir li an adversite. Ne savez-vous pas qu'en vous livrant à quelqu'un comme esclave pour lui obéir, vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez, soit du péché qui conduit à la mort, soit de l'obéissance qui conduit à la justice ? To vinn esklav, an dot mo, to pe fer seki to obeir vinn to met. Akoz sa, dan Lik 6, zot apel mwa Segner, Segner, me zot pa fer seki mo dir. Lasegneri de Die, li trouv dan lobeisans. Ladorasion a Die, li trouv dan lobeisans. Akoz sa, premierman, so adorasion, sete Abraham. Li pe, mwa, le zenn serviter, li pe ador Die. Sete kwa so adorasion? Obeir a Die, ki dir li donn so garson an sakrifis, se lobeisans. Donk, to vinn esklav, to vinn le size, ouswa to fer lapersonn ki to obeir vinn to met. Donk, sa to met. Sa to pe obeir. Donk, la pa pran alalezer bann dezobeisans a Die. Mo pe dir Bondie pou pini ou, me li pa san konsekans. Kifer? Parski osi lontan ki to pe fer lediab vinn to met, to pe rann tomem soumet a li. E li kapav fer seki li anvi twa. Parski si Zezi Kris inn vinn pou donn lavi, e pou ki to dan labondans, lediab inn vinn pou kokin, detrir, egorze, me si to met twa anba so lotorite, se seki li pou fer twa. Kokin twa, priv twa de seki to ena, to bann drwa spiritiel. Li pou egorz twa, li detrir seki Bondie pase to lavi. Zot amen la? Amen. Gloire à Dieu. Mersi Segner, mersi Zezi. Lediab, ok. Lediab, li pou swaf ladorasion. Lediab, li pou rod siez lor tronn to leker, ki e to nam, to panse. Akoz sa, li dir dan Ezai, verse 14, verse 13, ki li dir kan li finn rebel kont Die, mo pou elev mo tronn. Mo pou elev mo tronn odesi, mo pou elev mo tronn. Se seki finn koz so lasit. Li finn rod ladorasion, li finn rod loner, privilez, li finn rod le tronn ki li pa merite. Se seki finn koz so lasit. Me li touzour ainsi. Li touzour ainsi. Lediab, li swaf ladorasion. Sa li nouri so ego malprop la. Me osi lontan ki li gagn bann anfan de Die ki soumet a li, ki ekout li, ki li resi koronp, li pe gagn malerezman ladorasion de zot par. Mem la? Li pa etonan ki li pa ezite pou mem dir, "Le Seigneur Jésus-Christ, azenou devan mwa." Si li pa ezite pou dir sa, "Le Seigneur Jésus-Christ", to panse li pou ezite pou demann twa sa? E li mem dir, "Mo pou donn twa tou seki finn et ofer a mwa, zis azenou enn fwa." Telman li swaf, le pov, ladorasion. Lobeisans, se ladorasion. Donk, kisa to pe obeir? Kisa to pe adore? Zot la mem la? Zot kapav omwin met zot lizie lor Dim. Dir foul for, mwa, li fatig mwa, mwa, li kapav. Met lor Dim, silvouple. Met lor Dim. Mo kone kot sa apel defor, vwala, mesie. Deza lor Dim. Donk, nou pa pran ladezobeisans alalezer. Li pa ezite pou dir, le Seigneur Jésus-Christ, mo donn tou seki finn ofer mwa azenou enn fwa. Lediab pou rod kouma to panse, zis pou gard twa kaptif. Zis pou gard twa kaptif. Enn nam kaptif pa kapav ador Bondie. Parski to bizin koumans par lalwanz, e lalwanz dan to nam. Exode 8, le verset 1er. Ah, Jésus, merci Seigneur. C'est notre nom. Ah, infiniment. Merci Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Leternel dir a Moiz, non, pa, Verset, bon, mo kot li koumsa, me li dir koumsa, Leternel dir a Moiz, dir a Faraon, les mo pep ale, afin ki zot kapav servi mwa. Se sa? Nou mank enn 6. Non, mersi. Mersi, Segner. 16. Mersi, Marco, pou donn. Leternel dir a Moiz, lève-toi de bon matin, présente-toi devant Pharaon, il sortira pour aller près des eaux. Tu lui diras, ainsi parle l'Éternel, laisse aller mon peuple, afin qu'il me serve. Kifer li dir li, les ale, parski lepep ti kaptif. Osi lontan ki lepep ti kaptif, zot pa ti pe kapav servi Bondie. Me tradiksion la dir koumsa, les mo pep ale, afin ki zot kapav ador mwa, afin ki zot kapav servi mwa. Dan lorizinn sa mo servi la, ena sa mo servi, fer tomem vinn enn serviter, laisse-toi être guidé et être un adorateur. Tan ki to esklav didiab, tan ki ena enn parti to lam kaptif, li pou inposib pou to obeir, pou to ador Die plennman. Parski to pa pou kapav servir de met. To pou atas twa a enn, to pou mepriz lot, to pou ayir lot. Swa enn, swa lot. Swa enn, swa lot. Swa lafwa, swa lakrint. Swa enn, swa lot. Pena melanz ek Bondie. Pena melanz ek Bondie. Swa enn, swa lot. Faraon. Donk, nou trouve ki Faraon, li enn reprezantasion didiab, rwa Lezip. Lezip vedir enn lavi doubleman limite. Me dan lorizinn, dan enn bann definision, sa mo Lezip la, li vedir donn form e sirtou, bon, le mo an angle se fashion. Se fashion. Li pa etonan ki Lezip ki reprezant lemond, li vedir pran form. Alor ki Labib dir mwa tre klerman dan Romin 12:2, napa pran form. Ne vous conformez pas à ce siècle présent, mais soyez renouvelés. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Napa pran form sa siek la. Vedir napa azir kouma dimoun dan lemond. Napa pran zot form. Se kwa zot form? Zot ronder, zot minser? Non, zot langaz, zot latitid, zot mantalite. Napa pran form bann dimoun ki dan lemond. Non, non, non. Non, nou bizin et transforme par renouvelman de lintelizans. Vedir nou fer nou lam gagn enn reedikasion. Nou edik li selon laparol de Die, afin ki li koze, li reazir e li azir selon laparol de Die. Zot la mem? Donk, li vedir osi enn lavi restrin, doubleman restrin. Kan to trouv twa dan enn linpas, ki premie kiksoz ki fatige? To panse. Ler to trouv twa dan enn linpas, to trouv twa dan enn lavi limite, premie zafer ki fatige, premie zafer ki tourmante, se zisteman to panse ankor. Tou bann dimoun ki ena problem larzan, ki zafer ki fatige? Zot pous lipie? Zot koud? Zot panse. Zot panse. Lediab, li pe kour apre to panse. Parski si li resi gagn kontrol, latour de kontrol. Si li resi kontrol sa, li kontrol partou. Enn dimoun pa vinn alkolik dan enn zour. Toulezour apre travay, li pans pou bwar enn tigit. Toulezour apre travay, li pans pou bwar enn tigit. Li pans pou bwar enn tigit. Sak fwa li trouv, li pans pou bwar enn tigit plis. E toulezour li pans sa, ziska ki finalman, so lekor adapte sa, li rod ankor, li rod ankor, li vinn esklav, ziska li vinn enn alkolik. Enn dimoun ki bwar enn fwa, pa enn alkolik. Li bwar enn fwa. Me enn dimoun ki bwar touzour, pa kapav sanz sa, li vinn alkolik. Mo pa pe mepriz sa bann dimoun la, mo pe zis dir kouma sa li vini. Enn dimoun pa vinn droge koumsa, hein. Li koumans par enn fwa goute. Li kontan, li kontigne. Kontigne, kontigne, li kontigne pans sa, pans sa, pans sa, kot pou gagn sa, kouma pou gagn sa, kouma pou travay, pou fer sa, kouma pou travay, pou fer sa, pou fer sa. Lerla ki arive, li vinn enn avek sa. Zot la avek mwa? Amen. Gloire à Dieu, mersi Seigneur, mersi Zezi. Aleluya. E kan nou trouve ki Faraon osi, li swaf ladorasion, sapit 14, le verse 5, ler lepep pe sorti, finn et libere, li ariv realize ki bannla pe ale. Verse 5. On annonça au roi d'Égypte que le peuple avait pris la fuite. Alors le cœur de Pharaon et celui de ses serviteurs furent changés à l'égard du peuple. Ils dirent : Qu'avons-nous fait en laissant aller Israël, dont nous n'aurons plus le service ? Li servi mem mo, servi ankor. Li dir, kisannla pou al lor nou? Kisannla pou vinn nou esklav? Ki li fer ankor? Avek tou sa fleo ki li gagne la, malgre tou sa bann blesir, sa bann latak ki li gagne la, sa bann kout pwin li gagne ar Bondie la, so laswaf adorasion fer li remont lor so seval pou al rod lepep ankor. E pourtan, sa kantite mizer li pase la. So premie ne mor. Li bliye seki li perdi, ki fer? Li swaf adorasion. Lespri Faraon. Lespri Faraon. Lespri Faraon. E nou trouv enn lot reprezantasion ki similer, se Nebikadnezar. Ki li fer? Li deport lepep pou amenn zot kaptif a Babilonn. Lemo Nebikadnezar ve dir Nebo protez lakouronn. Kot to met kouronn? Pa dedan la, hein? Kot to met kouronn? Lor latet. Latet reprezant to panse ankor. Nebo, li reprezant enn divinite grek, le dieu de la guerre. Le dieu de la guerre. Li pa etonan, li pa drol ki nou kretien, nou ena bann lalit konstan dan nou panse. Nou nepli kone si nou kretien. Parfwa nou nepli kone si nou kretien. Madam to pas pou ti pou dir li, to enn kretien. To lager lakaz, mo dir taler, to enn kretien. Mo pou resisit twa apre. Fode pa nou vinn kretien skizofrenn. Enn kout nou kretien, enn kout nou pa kretien. Ou sa nou kretien kan tou va bien. Beni, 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 beni. Enn problem vini, Segner, ki fer mwa? Mwa ki fer mwa? Rann gras a Die an tout soz. Se lalwanz dan ladifikilte ki pou permet Die sieze kouma enn rwa, sieze kouma enn mari, pran swin so lepouz. Pa dir, "Mo siez parmi lalwanz de mon pep." Die li siez kouma enn ziz, kouma enn mari. Si Bondie to papa pe sieze kouma enn ziz, li pou ziz dan to faver e kont lediab. Me ki to bizin fer, twa? Ena enn latitid de louanz. Donk, Nebikadnezar ankor kontrol to panse par konfizion. To nepli kone ki pou trape. Apre sa, dir, "Paster, priye pou mwa." Ok, ki to gagne? Mo latet fer mal. Ok, de mo douler latet, mo sas twa. Ok, mo ser, mo frer, retourn kot twa, kontign loue Bondie. Wi, me ou kone, dan aswar li repran. Zot konfiz, zot pa kone, zot bizin soumet a lavwa de Die. Zot bliye, se pa linstriksion atraver serviter Bondie, se linstriksion lapar de Die. Amen. Zot mirak ki trouv ladan mem. Zot mirak ki trouv. Laplipar mirak lapar de Die, li vinn sou form instriksion. Al fer sa, al fer sa, al fer sa, al fer sa, al fer sa. Sirtou o nivo labondans. Done e vous sera donné. Fer sa, fer sa, fer sa. Bann instriksion. Se bann kondision ki met twa an pozision pou resevwar de lapar de Die. Zot avek mwa la? Amen. E lemo Babilonn ve dir konfi par melanz. Li ve dir sirsarze, li ve dir nouri. Lediab, li pou nouri to panse. Li pou donn twa panse enn apre lot, enn apre lot, enn apre lot. Parfwa nou pa kone kot panse sorti. Zame mo leve gramatin, mo dir koumsa, ok, 3 er, mo pou panse kouma mo al met Mina Polo dan pake la. Panse li vinn koumsa mem. To pa evite sa, parski li lanatir. Li lanatir. Li lanatir. Me to bizin aprann disern kot panse la sorti. Nebo protez lakouronn. Li pou rod gard twa konfi. Li pou rod gard twa konfi. To kone Bondie pran swin to papie lalimier. Me a sak fwa to zie bat lor la, to leker lanse, Segner, kisannla mo pou al gete la, kisannla mo pou al gete la, kisannla mo pou al gete la. Alor ki Bondie pe dir twa, se dan le kalm e la konfians ki to lafors va manifeste. Me to konfi, to nepli konn swa, mo bizin trap laparol de Die, mo bizin trap mo portab, mo bizin fer. Ki mo bizin fer? E pou sa osi, Nebikadnezar ti swaf adorasion. Mo pou redonn zot enn lokazion. Mo pou resonn lamizik, mo sof dife, ainsi de suite, pli for. Mo gete ki Bondie kapav tir zot. Ah, le Die ki nou adore kapav delivre nou de la. Amen. Lapriyer. Bann la prefer, malgre lamor, bann la prefer, malgre seki zot trouve, mem Daniel, malgre lafos lion, zot pran ladesizion pou refiz soumet devan enn ot ke Die. Zot refiz soumet. Pa bliye, seki to obeir, to soumet. Seki to obeir, to soumet. Lakrint, dout, linkredilite. To pa viv dan lerepo, ena pese. Richard ti fer enn zoli mesaz lor la, lasanktifikasion. Enn zafer sin sa. Ena pese, pa viv dan lerepo. Dezobeir linstriksion, se enn pese. Fode pa nou panse pese, se zis bann zafer vizib pou trouve, pou kapav kritik kamarad, frer ou ser. Non. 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 Li sa zafer ki pas dan leker la, se sa. Enn ti egrer dan leker la. Sela pale, li bien vilin. Li ena gou. La, laglas kot li. Mersi, Segner, mersi. Donk, malgre menas, bann la refiz soumet. Bann la refiz ador enn ot ke Die. Me malerezman, nou pa bizin dife ase nou. Radio ase. Facebook ase. Zournal ase. Pou fer ou soumet a lakrint, a laper. Boukou dimoun kouma koze, mwa, mo pa vaksine, mwa, mo lekol, mo drwa, to per, akoz to tann to gou pa la. To per. Atann, kouma enn mor sa, ena pou mor dan 6 mwa dan sa. Dan Apokalips, se sa? Pa krwar. Pa krwar. Sa ki to kone, ler to pe dir, ler to pe flat, ler to pe flat lediab, malerezman, to pe donn li ladorasion ki li pa merite. Alor, sa, ti enn zoli sitasion. Na pa dir a Die konbien to problem li gran, me dir to problem konbien ton Die li gran. Amen. Se kwa sa? Se lalwanz. Se lalwanz. Segner, mo leker fer mal. Segner, ena lapenn dan mo leker, mo donn twa lapenn la. Me mo donn twa parski to bon. Segner, ena sitiasion, mo pa kone kouma zer sa, mo pa kapav par momem, sertennman, me zisteman, to apel tomem mon berze, to pran swin de mwa. Amen. Dir, donn mwa to direksion. Donn mwa to direksion. Si to anvi gagn restorasion to lam, selon Matie 23, les le Saint-Esprit, ton berger, diriz twa. Lerla li va met twa dan plas kot li pou restore to lam. Me diriz twa dan zobeisans. Si diriz twa, li donn twa instriksion apre instriksion. Se to lobeisans ki pou permet li azir dan to lavi. Zot la mem la? Amen. Donk lakaptivite moral, li boukou pli danzere. Lakaptivite moral, li boukou pli danzere. Kaptivite emosionel, enn anprizonnman emosionel, li boukou pli danzere ki enn anprizonnman fizik. Nou trouv sa, la petite fille captive dans la maison de Naaman. Li ti kaptiv, deporte, me so leker ti lib pou so Bondie. Amen. Mem an kaptivite, set fi inn vinn enn gagnez dam. Amen. Sa tifi la inn permet Naaman gagn so mirak, ki fer? Li temwagn lagrander de Die. Pourtan, ti kaptiv. Ki pli zoli lexanp ankor, mersi Segner, mersi Zezi, Paul e Silas dan laprizon, lekor blese, douler lor douler, malpropte partou. Ki fer? Omilie de lanwit, zot pe sant louanz di Segner. Amen. To lame kapav atase, me si to leker lib, to lib partou. Amen. Ah, to lipie kapav atase, me si to leker lib, to lib partou. Mersi Segner, mersi Zezi. Ena enn kiksoz ki lediab zame pou kapav konkin twa, seki to'nn konpran. Seki to'nn konpran, personn zame pou kapav konkin. Zame. Si to'nn konpran ki to Die li pou twa, personn pa kapav kont twa. Pe inport latak, pe inport latak, li kapav fer enn ti kiksoz o debi, me to pou retrouv, to pou retourn, to pou retourn lor to lipie. Eh, Segner, pardonn mwa, mo to dir sa, mo kone to kapav. Mon Die est capable. Mon Die est capable. Fayir pa fer Bondie abandonn nou sa. Non, non, non. Laprev Abraham. Non, non, non. To repanti, kas refer, Bondie bliye to erer, e laglwar a twa. Laglwar a twa. Donk, nou pa les okenn form anprizonnman, nou pa les okenn form kaptivite anpes ou loue Bondie. E nou pa les diab koronp to panse pou ki tir ladorasion. Nou koumans par enn fam, lafam de Lot, nou terminn par enn fam. E seki interesan, seki Labib fer nou pran lexanp lor bann dimoun ki nou pa mem konn zot nom. Lafam a la pert de san. Vwasi enn fam ki finn konn kontrol so panse, so lam e so lekor pou atenn Kris, pou tous Kris e servi li kouma enn bife ouver. Oh, mersi Zezi. Set fam ti kondane par lalwa, pa gagn drwa sorti. Set fam ti dan lafoul ki ti bizin bate, mo kapav dir an kreol. Ti bizin pers enn lafoul pou tous Zezi. Fam la ti feb, pert disan pandan sa konbien lane, kone ki ete sa? Anfin, mo pa kone ki ete sa, me mo sipoze li penib. Mo grandi an Petit Fil, zot pa kone ki ete sa. Anfin, mo sipoze mo kone ki ete sa. La, si mo dir mo kone ki ete sa, li size a enn inkonpreansion. La, me kan to pert disan, lavi dan disan, mo dir, to sef anemi, enn dimoun anemi, li feb. Kifer bann dimoun tom san konesans, fall without knowledge? Zot feb. Vwala, ti bizin met enn ti bout la. Misie, mwa, se koumsa la. Pa kapav, ti di pa kapav, ti di piti la pa kapav. Mersi, mersi. Lalwa ti kondann li, lafoul ti enn obstak pou li, so febles ti enn obstak, e laont ti enn obstak pou li. Lalwa li reprezant tou bann panse tradisionel, tou bann panse relizie. Mo pa merite, paster la, mo pa dign, mo pa fer ase pou Bondie. Lalwa li reprezant bann panse tradisionel, kiltirel ki to'nn erite depi lontan. To'nn panse Bondie, li ankor kouma sa idol lontan la, e ou la? Non. Labib dir Bondie enn Die ris an mizerikord, ris an bonte. Lafoul reprezant bann panse dekourazman, negatif, bann exkiz ki to donn tomem. Ah, mo pa kapav fer sa, mwa. Mo pa kapav servi Bondie, mwa. Mo pa kapav fer sa, mwa. Ayo, lediab, mo pa kapav sas enn demon, mwa. Eta, to kone ki trezor to ena dan twa. Lafebles, feb, li reprezant bann blesir di pase, bann ofans di pase. E laont reprezant bann santiman de kondanasion, de kilpabilite ki lafam finn tolere. Bann santiman ki to kapav tolere dan twa, ki anpes twa, ki kapav anpes twa tous Bondie. Me lafam non. Lafam non. Kouma eski li ariv tous Zezi Kris? Li met tou sa panse la enn kote. Lalwa kondann mwa, pe inport. Pe inport, ena lafoul, pe inport. Mwa sel ki pas ant zot. Febles, mo pran mo kouraz a de me. Omwin mo pou tous li. Lafam inn ankouraze. Lafam inn donn limem. Lafam inn donn limem lavi ek so prop panse. Elle se disait en elle-même, mo pou tous so rebor linz, mo pou tous so rebor linz, mo pou geri. Mo pou tous so rebor linz. Ki arive? Li kondisionn so panse e so panse inn diriz so lekor. Laba so panse inn detourn so lekor. Isi so panse inn diriz so lekor. Donk, ki to pe panse, to vinn legliz? Ki to panse, to vinn rod lapriyer? Aye, mo pagn kase, mo pa pas pagn mo seve. Ki to panse kan to vinn rod lapriyer? Si to vinn avek lapanse, paster pou priye pou mwa, mo pran sa kouma enn pwin de kontak, mo pran mo gerizon, mo pran mo delivrans, mintnan mem o nom de Zezi. E to al avek sa, Segner, mo loue twa, mo fini geri. Segner, mo loue twa, mo fini geri. Segner, mo loue twa, mo fini geri. Ek so panse, lafam de Lot, li finn detourn so lekor, li finn vinn enn stati, li res an plas, e li vinn disip. Me avek so panse, lafam a la pert de san. Lafam, mo sanz so nom, lafam ki geri de la pert de san. Li gagn so mirak, ki fer, li kontrol so panse. E so panse, li diriz so lekor. To panse pou diriz to lekor. Nou remarke, tou bann dimoun ki frustre, ki abat, ki tris, zot ena enn sel kiksoz ki fer zot lekor, res trankil, res alonze, letarzi, anvi res lor lili, pa anvi trouv personn, ki fer zot panse kontrol zot santiman, zot santiman kontrol zot lekor. Vwala ki fer bien souvan, akoz enn panse de kondanasion, dakizasion, to pa trouv twa kapav pou ouver to labous, dir demon, mo refiz sa santiman la. Ki fer, li blok to santiman, li blok to lekor. Enn dimoun li vinn seki li panse. Seki to panse, sa to pou vini. Donk, antretenir, paster dir a sak fwa, konfes la parol de Die. Konfes la parol de Die. To kone ki interesan la? To kone kan nou gagn bann devwar konfes Som 91? Kelke semenn avan Covid vini. Li pa ti mem konn lexistans Covid. Die ti pe prepar nou, Die ti pe prepar nou pou ki nou kontrol nou panse ek nou langaz, pou diriz nou lekor. Vwala kifer nou tou ki la, nou tou kretien. Vwala kifer sa Covid la pa gagn drwa, pa gagn drwa e pa pou gagn drwa tous nou. Amen. Parski nou les nou panse konsantre lor laparol. Amen. Laparol de lavi. Kanmem la? Amen. Bien konpran? Donk, kontrol to panse. Kontrol to panse. Alor, sa, deza poz mwa kestion, kot mo arive spiritielman? Kot mo arive spiritielman? Si mo pa ankor ariv la, kifer? Kifer? Eski ena kik plas dan mo lavi mo kaptif? Donn mwa Ezai 10, le verse 27, silteple. Eski ena kiksoz ki pe rann mwa kaptif dan mo lavi? To bizin detekte li e sorti ladan. Labib dir mwa dan Ezai 10, verse 27, lonksion, li detrir bann zouk, li detrir tout form desklavaz. E Bondie fer mwa azout sa, li detrir de fason ireversib, vedir pa kapav restore. Kan sa zouk la brize, pa kapav restore. Li koz koripsion, li koz pran laruy, seki pran laruy, to pa kapav rearanze. Se seki lonksion li fer. Ler lonksion briz lesklavaz to lavi, lediab pa pou kapav rearanz lesklavaz. Li pa pou kapav rearanz sa zouk la. Me to bizin, se lonksion de Die. To bizin lonksion de Die. Mo fek pe etidie sa mo lonksion la, li vedir to shine. Les lalimier laglwar Bondie eklat tou form tristes, tou form teneb dan to lavi. Zot pare? Zot pare? Mersi Segner, mersi Zezi. Zordi dernie zour lesklavaz. Zordi dernie zour tout form kaptivite. Mersi Segner, mersi Zezi. Si la pou la premie fwa, mo frer, mo ser, to nepli oblize esklav ninport kwa, ninport ki sitiasion, ninport ki sirkonstans. Donk la kot to ete, bizin zis krwar ki Zezi Kris par so sakrifis, inn liber twa de tout form lesklavaz. Donk met lame lor to leker. Dir, Papa, dans le nom de Jésus, mo dir mersi. Donn to parol. Ce soir, mo gagn lokazion pou aksepte twa. Zezi, mo krwar ki tomem, le Fils de Dieu, to'nn vinn lor later, to'nn pran form enn imin pou mwa, dan mo plas, to'nn al lor lakrwa, lor lakrwa, to'nn absorb volonterman dan to lekor e dan to nam tou mo pese, tou mo erer. To'nn vinn malediksion dan mo plas. Segner, mo deklare ke tousel le Segner dan mo lavi, ke tousel le Sover de mon âme. Ranpli mwa par to Sintespri. Mersi Segner. Mersi Zezi. Amen. Ok. Gloire à Dieu, mersi Segner, mersi Zezi. Gloire à Dieu, mersi Segner. Bon, mo finn not seki Lesegner finn revel mwa par so lagras. Mo pou dir zot li, apre li pou separ nou avek live, e nou kapav kontinie. Donk, ena boukou parmi zot, si zot dan lasal osi, laparol zot. Ena boukou parmi zot, larezon ki fer zot ankor bloke o nivo minister. Die finn apel zot a lakonsekrasion, me zot pe atann minister pou zot koumans konsakre zot. Alor ki Bondie pe atann zot konsakre pou ki li donn zot minister, zot pe atann. Ena boukou parmi zot, ena plizier parmi zot ou, sirtou seki konn Zezi Kris, zot ena bann problem lapo, iritasion. Iritasion lapo. Li kapav enn tas, li kapav enn dard. Repanti moman ki zot finn koz dimal lor enn serviter Bondie e pran zot gerizon. Amen. Mersi Segner, mersi Zezi. Ena enn personn, kan li marse, so zenou drwat krake, mem kan li asize. Pran to gerizon o nom pwisan de Zezi Kris. Amen. Pe inport kisannla, kot sa to ena enn groser, to lekor ki to pa dakor, poz to lame lor la. Groser, mintnan mem dan le nom pwisan de Zezi Kris. Mo maldi twa ziska to rasinn, mo komann disparet dan le nom pwisan de Zezi Kris Nazaret. To pena okenn swa apar obeir dan le nom pwisan de Zezi Kris. Boukou parmi zot, pou zot an plas o nivo minister, se tou sinpleman enn lorgey ki zot pe tolere. Bien souvan, zot panse zot pli kone ki paster la. Labib dir twa, Lesegner dir twa, imilie twa, konn to plas, konn to pozision e servi. Aleluya. Si to anvi grandi, imilie twa, si to anvi Bondie elev twa. Amen. Gloire à Dieu. Mersi Segner, mersi Zezi. Boukou parmi zot pa pe kapav avanse spiritielman parski zot pe toler ofans. E sirtou zot pe toler lopinion bann dimoun. Zot pe les bann dimoun dir zot ki zot ete, alor ki Die finn deklare ki zot ete spiritielman. Amen. Zot pe les parol dimoun inflians zot lam. Zot pe les bann kilpabilite blok zot lam, zot pe res dan lepase. Enn dimoun ki koz lepase souvan, se enn dimoun ki zame geri dipase. Amen. Donk, na pa les lepase blok twa. Aleluya, mersi Segner, mersi Zezi. Ena boukou dimoun pe atann ki lepaster donn zot enn pozision. Mo kone pa sa. Zot pe atann enn pozision. Die pe dir twa, aprann lakonsekrasion. Aprann res dan laprezans Die e les Bondie koz ar twa. To pe rann enn pozision dan legliz, alor ki Bondie, a sak fwa, li interpel twa pou to koz Zezi, pou to koz li avek bann dimoun ki to zwenn dan bis. Koumans par sa. Amen. Koumans par sa. Se la kot to minister pou koumanse. Amen. Dir, Segner, mersi Segner, mersi Zezi Kris. Efektivman, boukou pe trouv bann mank de pardon. Zot dir zot pardone, me a sak fwa lapanse revini, santiman la revini, e zot rekoumans et amer kont lapersonn. Sel fason mo kapav ed twa pou ki to tir enn dimoun dan to leker, beni li dan nom Zezi Kris. Amen. Beni li par lafwa. Dir, Segner, parey kouma to pardonn mwa, mo pardonn li e mo beni li, mo beni li, mo beni li dan le nom puissant de Zezi Kris. Amen. Ena enn ou de personn ki dan le minister. Larezon ki fer to ankor an plas, se parski to finn mepriz bann profesi a ton size. Labib dir twa konbat selon le profesi. To pran laprofesi de Die, to pran seki Die inn dir twa, pe inport kisannla to ti kone, laparol inn vinn exakteman de lapar de Die. To pran sa parol, to dir, sa li oblize arive, tou bann demon ki rod kre anpesman, mo sas twa o nom puisan de Zezi Kris, e koumans investi twa dan laprezans di Segner. Mersi Segner, mersi Zezi, aleluya, amen. Ah! Mersi Segner, mersi Zezi. Ena enn de ser, zot soufer chute de cheveux. Pran to gerizon mintnan mem. Amen. E seki interesan alor, seki mo dir, Segner, sa si, li dir, ah wi, mo pa kont zot seve. Oh Zezi. Amen. Oh Zezi. Donk, li kone kan li tonbe e se pa so volonte sa. Pran to gerizon dan le nom puisan. Amen. To bebe malad. To bebe malad, li fer tanperatir. Poz to lame lor to bebe la kot to ete. Dan le nom puisan de Zezi Kris, par lapriyer ki pena okenn limit, mo komann lagerizon de set anfan, o nom puisan de Zezi Kris. Aleluya. Met zot lame lor zot fron. Dir, Segner, Segner, dan le nom de Zezi, dan le nom de Zezi, mo soumet momem, mo soumet momem a twa. A twa. Segner, Segner, si dan ninport ki fason, si dan ninport ki fason, mo soumet momem, mo soumet momem a lavolonte, a lavolonte di diab, di diab, mo toler, mo toler bann panse, bann panse di diab, di diab, mo rann momem, mo rann momem esklav, esklav de bann demon, de bann demon, de bann panse, de bann panse, mo demann twa pardon. Mo demann twa pardon. Mintnan mem, mintnan mem, mo komann twa, mo komann twa, demon, demon, Faraon, Faraon, Nebikadnezar, Nebikadnezar, Madian, Madian, kit mo panse, kit mo panse, kit mo nam, kit mo nam, mintnan mem. Mintnan mem. Dan le nom de Zezi. Dan le nom de Zezi. Mo donn mo panse. Mo donn mo panse. Mo donn mo nam. Mo donn mo nam. An ofrand. An ofrand. A Zezi Kris. A Zezi Kris. Mersi Segner. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Amen. Amen. Mo fami de partou, le Segner li beni zot. Mo krwar, mo kone zot finn et beni par laparol de Die. Pa parski li vinn de mwa, parski li vinn de Labib. Amen. Le Segner li beni zot, mo retrouv zot tre prosennman. Laprosenn fwa, zot pou ena lagras, pou ena zot bon, zot zoli paster, zoli paster, parski ou sanble li. Amen. Mersi. Le Segner li beni zot. À la prochaine fois, soyez bénis dans le nom de Jésus. Amen.